nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma yofuna ndalama zokatengera anthu a mdziko la South Africa yapereka. Iwo ati ndondomeko yotenga anthu mdzikolo ikufunika ndalama zochuluka kuti anthuwa awabweretse mdziko muno. Iwo ati pofika lolemba sabata ino nzika zoposa 30,000 ndi zomwe azibweretsa mdziko muno kuchoka mdziko la South Africa. Kuti Ramaphosa president aku South Africa akutumiza mtumi wao kuti azaonane ndi president kuti aone kuchita. Mkulu wa zipanizo otsutsa boma a Simplex Chichola Banda wati ndikofunika kuti boma la dziko lino ndi boma la dziko la South Africa achite zokambirana pofuna kuti nzika za dziko lino zifike mosavuta. Abanda ati ndikofunikanso kuti boma liwonetsetse kuti nzika za dziko lino zilandire chipukuta misonzi kamba kuti katundu ndi bizinesi zawo zidawonongeka pamene amachoka mdzikolo. Engagement yo bilateral kuti maministers akuno ndi maministers auko akambirane. Yachiwiri kuonetsetsa kuti pakhale dongosolo labwino kunoko kumudzi. Tiyike ma programs oti awathandiza anthu amene akubwerawo kuti moyo usakhale wopweteka kwambiri. Posachedwapa nthambi ya Dodma idati kufuna ndalama zosachepera 24 billion kwacha kuti ikwanitse kutenga nzika pafupifupi 15,000 za mdziko lino kuchoka mdziko la South Africa. Bwalo la milandu limene likumva mlandu wa Mek mu mzinda wa Lilongwe lachiwiri linakumana kumva za pempho la mlangizi wamkulu wa boma pa nkhani za malamulo a Frank Mbeta kuti achotse chiletso chinatengedwa kuletsa bungwe la Mek kusamutsa maofesi yake. Bwalo la milandu linapereka chiletso ku chipani cha MCP ndi aphungu a ku nyumba ya malamulo atatu amene sakufuna kuti Mek isamutse maofesi yake. Ambeta akufotokoza zambiri. Nthamene Malawi Congress Party komanso ma MP atatu anabwera ku khoti kudzapempha kuti awalole kupanga judicial review. Khoti nawalola komanso linapatsanso timati ngati order ya stay kuna kuti nkhani imekayi mpaka Chief Justice alankhulepo kuti kodi ipite Constitutional Court kapenayi. Pachifukwa chimenecho ife tikufuna kuti akhoti aunikirenso kuti kodi Malawi Congress Party ndi ma MP atatu ndi anthu oyenerera kuti adzimba mlandu m'malo mwa Malawi Electoral Commission pamene Electoral Commission yopayokha ikupanganso mlanduwo. Ndi pamene tikuwapempha jaji kuti tachotsani kaye malamulo order yoyimitsa mlandu cholinga kuti no mutimve mbali yathu imene tikukhulupirira kuti Malawi Congress Party komanso ma MP atatu sangakhale mu court kuyimirira nkhani zokhudza Malawi Electoral Commission pamene Electoral Commission yopayokha ikupanganso nkhani yomweyo. Tidakali kumabwalo mlandu wokhudza kuphedwa kwa dotolo Victoria Bobe wayamba pamene mwamuna wake wafotokozera bwalo la milandu umboni wake pa nkhaniyi. Pakadali pano anthu asanu ndi awiri amene ndi oganiziridwa pa nkhaniyi akana milandu yonse. Isaac Salima ali ndi nkhani yonse. Nkhani yokhudza kuphedwa kwa dotolo Victoria Bobe yayamba mu mzinda wa Blantyre pamene anthu awiri aperekera umboni tsiku loyamba. Woyamba kupereka umboniwu ndi amene adali mwamuna wa malemuwa ayamikani Bobe amene adafotokozera bwalo la milandu mmene zidakhalira pa tsikulo. Iwo adafotokozera bwaloli kuti anthu amene akuwaganizirawa adalowa nyumba mwawo ndipo iwowa adathamangira kuchipinda nkugwira chitseko kuti anthuwo asalowe kuchipinda, koma mmodzi mwa iwowa adawombera mfuti kudzera pa bowo lina pa chiseko ndipo chipolopolo chidakafikira pa malemuwa amene adagwa pansi kumwalira. Bobe adazindikiranso anthu ena awiri amene akuti adali nawo pa tsikulo ndipo ndi amodzi mwa anthu asanu ndi awiri amene akuyankha mlanduwu. Bobe adafotokozanso kuti anthuwa ankafunsa ngati pali ndalama komanso zina za madolazi kuti awapase, koma iwo adauza kuti adalibe ndalama kotero kuti ngati ankafuna amene akuwatumizira kudzera pa foni, koma anthuwa m'malo mwake adatenga lanya zam'manja ziwiri, iPad komanso chikwama cha laptop. Winanso amene adaperekera umboni ndi mmodzi wa anthu okhala nyumba zoyandikira a Jimmy Kanyerere amene nawonso adafotokoza mbali yawo ponena kuti adazindikiranso anthu awiri amene adali nawo pa tsikulo amene mmodzi mwa iwo adanyamula mfuti komanso wina amene akuoneka kuti adali mtsogoleri wa anthuwa. Anthuwa amene poyamba adafotokozera polisi zakukhuza amene adachitira chiwembuchi pakadali pano akukana milandu yonse itatu imene akuwaganizira, imene ndi kutchola nyumba,
kuba komanso kupha. Amayi Gogoba Chipeta ndi mmodzi wa maloya amene akuyimira ena mwa anthu oganiziridwawa pamene Abudu Limbe ndi oyimira boma pa milanduyi ndipo adati ndokondwa ndi zimene zachitika pa tsiku loyamba. Mulandu upitiriranso lachitatu kufikira lachisanu pamene ambali ya boma lati pali mboni zokwana 9 zimene zikuyenera kuperekera umboni wake. Mtsogoleri wa chipani cha UTM Adalitso Kabambe wapempha boma kuti libweze ganizo lokweza ndalama za fizi msukulu za ukachenjere za boma. Akabambe anena izi pa msonkhano wa Nkhani mu mzinda wa Lilongwe. Mtolankhani wathu Pemphero Malimba walemba ripoti ili. Akabambe ati kukweza fiziko kupangitsa kuti ophunzira mmodzi adzigwiritsa ntchito ndalama zokwana 4 miliyoni kwacha pa chaka kulipira fizi, pogona komanso kugula chakudya. Iwo anati boma likuyenera kuchotsa ndalama zina mu nthambi zina za boma kuti zigwire ntchito msukuluzi. Iyi ndiye tikudza kuinvest kuli mavuto kwa mavuto chofunika ndi kuyikako ndalama mutani tichiyang'anenso mbudget mwathu muja kuti kodi mabudget line amene ali osafunikira kwenikweni ndi ati, osafuna ndalama zambiri kwenikweni ndi ati. Chitsanzo ndi budget ya state residences ili ndi 85 billion kwacha, chaka chatha ili ndi 87 billion kwacha. Chaka chatha chija chifukwa president ake amayendayenda kwambiri komanso makala ndi anthu mapatsa ndalama kumapita kumene kuja ndi matraki kumapatsa ndalama pamene ulendo uno tinda president amuthalika abwino kwambiri amene samayenda angoenda katatu kokha chikhaleni wa president kuyenda konso kwa private kulantha zolipira okha zosachita okha ndi ndalama zawo sakuyenda kuononga pamene amaonongera ma president ena onse mbuyo. Mmodzi wa ophunzira msukuluzi nawo Mimbe wati ophunzira opeza movutikira akudzika kwambiri ndi kukwezako. Chimene tikufuna nchonazo kuti boma libweze chiganizo chimene lapanga pa nkhani yokweza fizi kuma public universities chifukwa si aliyense amene angakwanitse kupeza ndalama ngati zimene anenazo from 650 kupita ku pa 1.3 million. That's a huge amount. Imeneyo ndi 100% raise. Nde si aliyense amene angakwanitse fona zoti anthu ambiri amene amaphunzira ma public universities amachokera makomona zoti ndovutika. Si aliyense amene amachokera komona zoti nda limene lindi ndalama zokwanira zorakho zomalipira ndalama ngati imeneyo. Ndepempho ndonena zoti boma libweze chiganizo chimene lapanga kuchosa fizi kuchoka pa 650 pa chaka to 1.3. Sukulu za ukachenjere za bomazi zidakweza ndalamazi kuchoka pa 650,000 kwacha kufika pa 1.3 miliyoni kwacha pa chaka. Sabata yatha mlembi wa mkulu wa munduna wa zamaphunziro Akeni Ndala anati kukwezaku kunali kufunikira kwambiri kuti maphunziro msukuluzi apite patsogolo. Nduna ya maboma ang'ono Ben Perry alengeza kuti makonsolo onse mdziko muno apereka satani wamomwe akonzekera kugwiritsa ntchito ndalama za Constituency Development Fund CDF ndipo ena apeza kale makontrakitala omwe akuyembekezera kuti ndalamazo zitulutsidwe kuti ayambe ntchito. Polankhula mnyumba ya malamulo lachiwiri aphili ati boma likukhutira ndi momwe makonsolo akonzekera kukhazikitsira ntchito zachitukuko. Aphili aonjeza kuti boma litulutsa makamaka posachedwa ndalama za CDF mwa makonsolo omwe amaliza kale ndondomeko yopeza makontrakitala ndi kukonzekera ntchito zachitukuko. Aphili akufotokoza zambiri kwa mtolankhani wathu Brenda Kayo. So anthu odziwa kumanga across the country ndi amene akuyenera kuchita apply. Akapanga apply Ministry of Finance ndiyo konzeka ndi ndalama kuti apatse fee yoyambirira amene makhala 20% yoti achite mobilizing kuyamba kumanga. Kwina akwadzilipidwa malingana ndi stage imene ali. Komanso quality ndi china chilichonse pa ma dashboard amene tikuchita launch aja itaonetsa inunso mutanena kuti ife ngatatola nkhani zimene akuti akumanga abazi ndiye zenizeni because ndalama tikugwiritsa ntchitozi ndi za msonkho wa Malawi. Amalawi akuyenera kudziona value ya ndalama zawo. Alimi akuyenera kuyembekezera kukwera kwa mitengo ya fetereza komanso kusowa kwake pamene nyengo ya ulimi ya 2026-2027 ikuyandikira yomwe ikuyembekezeka kuyamba mwezi wa Mmawa. Ogulitsa zipangizo za ulimi ndi alimi aonetsa nkhawa chifukwa cha kupitiriza kukwera kwa mitengo ya fetereza ndipo achenjeza kuti kukwera kwa mtengo wa zaulimi kungasokoneze kwambiri nyengo ya ulimi yomwe ikubwerayi. Rebecca Chimjeka Matemba ali ndi zambiri. Kafukufuku yemwe Times yapanga mu mzinda wa Lilongwe wapeza kuti matumba ena afetereza
makamaka othira pansi akugulitsidwa pakati pa 195 200,000 ndipo ena monga ngati Super D akugulitsidwa pa 250,000. Mmodzi woyang'anira stolo ya Tropical Agriculture kukanengo Justice George wati kusokonekera kwa katundu pa dziko lonse lapansi komanso kusowa kwa ndalama zakunja kwapangitsa kuti mitengo ya fetereza idzikwera. Fetereza amene ali okwera mtengo kwambiri ndi fetereza wa Super D amene awupezeka pa mtengo wa 250,000 ndi 260,000. Koma kumbali ya urea ndi NPK akumapezeka mitengo ya between 260,000 to 295,000. Nawo a McDonald Patterson omwe amagulitsa fetereza kukanengo konko ati malonda wati anthu ogula fetereza achepa kwambiri komanso feterezayo sakupezeka kwambiri, ndipo anati sizoni ino ikutha pamene pa tsiku akumagulitsako fetereza amene ali naye mwina thumba limodzi pa tsiku. Feterezayo panova mtengo woti ndiokhazikika ndi 195. Fangati ukapita kuti jiko umakagula 190 ndengati mwina magula diazi kuti akatenge kumenekwa it's 195 kapena 200 depending on the distance kuti akatengera kuti akagulisira kuti tuwadi ali 260,000. Ndipo alimi ena omwe tinawapeza ati akakamizika kuchepetsa malo olima chimanga chaka chino chifukwa chakukwera kwa mitengo ya fetereza. Mavuto azachuma komanso kusowa kwa ntchito kukuchititsa achinyamata ambiri kuti asalowe m'banja malingana ndi ripoti la United Nations Population Fund. Kafukufuku amene bungwe linachita waonetsa kuti achinyamata 88 pa 100 aliwonse anauza bungweli kuti ndalama ndiyofunika kwambiri pa banja. Wezi Gausi akufotokoza zambiri za nkhaniyi. Koma zikakhala kuti zinthu zikumayenda bwino tikukhala ndi zochita zoyenera zabwino banja sitingaliope. Ngati ndalama yasowa sungatengeso mkaziso tukale naye. Ripoti ilo lapezanso kuti achinyamata 72 mwa achinyamata 100 ena aliwonse sakufuna kuzakhala ndi ana, pamene achinyamata 57 mwa 100 ena aliwonse akunena kuti sakulowa nawo maubale apakati pa amuna ndi akazi kamba kamavuto azachuma. Poyankhulapo pa nkhaniyi mkulu wa bungwe la UNFPA Adrian Keita ati achinyamata akadalibe ndi chikhulupiriro kuti mabanja ndofunikira, koma chofunikira ndi chokuti boma liwapase achinyamata ntchito zowabweretsera ndalama. Poyankhulapo pa kafukufuku imodzi mwa anyamata mu mzinda wa Lilongwe Ayahaya Kazembe ati ripoti ilo likutsindika zoona zokhazokha zokhuza anyamata mu dziko la Malawi. Ambiri akufuna zinthu zapamwamba kwambiri pamene ngati system ya banja amene mayendera ndi panopa zikuoneka kuti zikuvuta ndikapezedwe mwina kandrama ndefota akazi amasiku ano iwowo kwa iwowo aona kuti relationship ina iliyonse pamene ukakhala mbanja iwo akufuna ndalama sikuti akufuna banja amene banja limakhalira. Ndanyamata ngati fetu kumaopa kuti tikhale mabanja ngati amene ufani chuma amene chikuvutira ndikuti wopezanso munthu okhala ngati akufuna ndalama chokhayi ndi chovuta. Ndipo achitsikana wina Amagi Chauluka nawo anavomereza kuti zachuma ndizofunikira kwambiri pa moyo wa banja. Chifukwa choti china chilichonse panopa chimafuna ndalama. Kuti tipite kubanja kuja tikapange survive ndi mmene moyo ukuyendera panopa kumafunika kwambiri ndalama. Pakadali pano kafukufuku waonesanso kuti achinyamata azaka pakati pa 25 kufikira 39 amene akuyenera kuti akhale mbanja akungokhala opanda chibwenzi. Mfumu ya mzinda wa Blantyre Isaac Jomo Osman yati pakufunika luso la makono pokonzanso madzi amene agwiritsidwa kale ntchito kuti agwirenso ndi cholinga choti madzi azikhala okwanira. Iwo amayankhula izi pa msonkhano wa anthu ndi mabungwe oona za madzi omwe unakonzedwa ndi bungwe la Water for People mu mzindawu. Justin Mkweu ali ndi zambiri mu ripoti ili. Osman anati kwa nthawi yayitali anthu akhala okumana ndi vuto la kuchepa kwa madzi kamba kuti madzi akangogwiritsidwa ntchito amatayidwa. Iwo anati kotero pakufunika boma lichite mgwirizano ndi mabungwe osiyanasiyana omwe angabweretse luso la makono lothandizira kuti madzi akagwiritsidwa ntchito azitha kugwiritsidwanso ntchito ina. Nthawi zambiri ifeyo madzi sitimadziwa kuagwiritsidwa ntchito. Nanapo kuti matsiko mapitawa nali ku Germany mbali imodzi omwe tinakaphunzira ndi mmene anzathu
amasamalira madzi omwe timayuza kani mdzimbuzi madzi a mvula amene kumalawi kuno timangowasiya madzi aja omatayika pomwe anzathu amatenga madzi aja ndikuwasamalira ndikuwagwirisiranso ntchito munjira zina ngati kutirira kumunda ndi zina zotero mumagadeni awo. Mkulu wa Water for People kuno ku Malawi Aulemu Chiruzi anati kugwiritsa ntchito kangapo kwa madzi ndi njira imodzi yoonesesa kuti madzi akufikira anthu ambiri. Koma iwo anati pafunika ndalama zambiri kuti pakhale zinthu zoyenereza kuti luso la makono ngati limeneli likhazikike mdziko muno. Tiyambe ndi conversation imeneyi kuti ngati madzi amene tikuyuza m'manyumbamo tingapange bwanji kuti timweso ndi pafunika bene tukandalama kabwino ndithu kuti chinthu chimene chichitike, koma tiyambe ndikhale ndi maganizo amene wanthu kamba kumakambirana kuti tingapange bwanji. Kwa nthawi yayitali anthu okhala m'mizinda monga Blantyre akhala akudandaula kuti madzi sakumafika okwanira mnyumba zawo. Achinyamata mdziko muno tsopano ali ndi mwayi opeza thandizo, malangizo komanso upangiri wa malingaliro pa mavuto osiyanasiyana amene akukumana nawo kutsatira ndondomeko imene bungwe la St. Gideon lakhazikitsa. Mtsogoleri wa bungweli wauza Nkhani ku Blantyre kuti ndondomekoyi ayikhazikitsa kuzindikira kuti achinyamata ochuluka mdziko muno akusowekera upangiri wa momwe angathanirane ndi mavuto awo. Daniel Zimba walemba ripoti iyi. Kusowa kwa ntchito, kuchuluka kwa ndalama zofunika pa maphunziro ndi kugwiritsa ntchito mankhwala ozunguza ubongo ndi ena mwa mavuto amene achinyamata akusautsika nawo mwakachetechete mdziko muno malingana ndi bungwe la St. Gideon. Mtsogoleri wa bungweli Marco Imperiazo ati achinyamata mdziko muno akusowekera upangiri wa momwe angathanirane ndi mavuto oterewa zomwe zikuwasokoneza kuti adzitenga mbali mokwanira pa ntchito zachitukuko. Imperiazo ati ndondomeko yotchedwa Youth for Peace Movement imene bungweli lakhazikitsa pakadali pano ithandizira achinyamatawa kuti nkhawa zawo zidzimveka komanso azitha kupeza upangiri wa momwe angathanirane ndi mavuto komanso kusamalira anthu achikulire. Ndipo Brighton Mlilima ndiwo amayankhulira bungwe la St. Gideon. Amakumbutsa kuti ngakhale achinyamata lero lino hali anthu amene akusikidwa okha mwina kuti palibe amene amawerengera komanso kuti palibe amene amamvera. Amakumbutsa kuti St. Gideon ndi bungwe limene amawerengedwa komanso kumveredwa makamaka pakuti achinyamata lero lino mwina akusowa chiyembekezo poyang'anira kuti tikumana ndi mavuto osiyanasiyana pakambako za mavuto a school fees amene tonse taona kuti mwina masiku kapena masabata apitawo ma school fees ngakhale ma university mwathu akwera. So amatanthauza kuti achinyamata ambiri lero ali ndi nkhawa zosiyanasiyana kumano ndi bungwe limene lotchedwa kuti Youth for Peace limene achinyamata akulimbikitsika kuti tizothekanso kukhala ndi chiyembekezo. Iwo adzudzulanso za mtopola zimene mzika za ku South Africa zikuchitira anthu a m'mayiko ena kuphatikizapo Malawi omwe akukhala mdzikolo opanda zowayenereza potsindika zakufunika kwa umodzi komanso njira za mtendere zothanirana ndi mavuto pakati pa mayiko. Zinadziwika pa msonkhano wa Nkhaniwo kuti kuyambira mchaka cha 2015 bungwe la St. Gideon lathandizira kulembetsa ana pafupifupi 538,000 mkaundula wa boma, laphunzitsa ogwira ntchito ya zaumoyo 563 komanso mafumu 2,492. Nkhani zathu ndi zomwe zikoma tisadasiyane na insomiti yake. Nyumba ya Malamulo ayipempha kuti ifulumizitse ndondomeko yopeza ndalama zokatengera othawa ku South Africa. Mamuna wa Victoria Bobbe amene anaphedwa wayikira umboni pa imfa ya mkazi wake. Ndipo munkhani zina chipani cha UTM chalangiza boma kubwenza kukwera kwa fizi msukulu za ukachenjede. Mutha kupeza nkhani izi ndi zina zambiri pa tsamba la Times 360 Malawi pa Facebook, pa X at Times 360 Malawi, komanso polembetsa ntchito ya 1895 poimba *1895#. Munali ndi Netabi Kamwangala Mwenifumbo.